Wadidaw, lihat teman-teman, widih, ada banyak mainan, wih mantul dari ujung sampai ujung banyak mainan, widih, ayo teman-teman kita singkirkan, tapi kita hitung terlebih dahulu ada berapa mainan, ayo teman-teman kita mulai dari bagian yang paling kanan, kita hitung dari satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Wadidaw, ada 16 mainan. Wih, mantul. Ini kalau kita bawa pulang, kita mainkan di rumah. Pasti seru, teman-teman. Ayo, teman-teman, kita masukkan ke dalam keranjang. Widih, ini ada mobil apa, teman-teman? Ini mobil truk molen. Wadidaw, ayo kita masukkan ke keranjang. Widih, lihat, teman-teman. Ini ada mobil box. Wadidaw, warnanya kuning. Widih, lihat teman-teman, ini ada truk kontainer pengangkut mobil. Wadidaw, dia sedang mengangkut mobil beko. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada truk molen. Wadidaw, warnanya merah dan juga hijau muda. Wih, mantul. Ayo kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada bus warna kuning. Ini bus sekolah. Wadidaw, lihat teman-teman, di dalamnya dia memiliki banyak kursi. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada truk pengangkut tanah. Wadidaw, mantul. Lihat teman-teman, warnanya kuning dan juga putih. Wih, mantul. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil yang sangat unik. Wih, ini mobil truk tambang. Wadidaw, warnanya begitu cerah. Mantul. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada dump truk. Wadidaw, mantul. Warnanya biru dan juga kuning. Wih, mantul. Ayo kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada truk tangki Pertamina. Wadidaw, ada tulisannya premium. Wih, mantul. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil balap. Wih, ini ada hewan dinosaurus. Wadidaw, ini jenisnya Tyrannosaurus. Dia pemakan daging. Wow, wow, wow. Mengerikan teman-teman. Ayo kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada ibu bebek. Wadidaw, dia sedang mencari anaknya. Wih, ternyata tidak berbunyi teman-teman. Ayo kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil beko dan juga bulldozer. Wadidaw, kalau kita mainkan pasti seru. Kita dorong, ngeng. Wih, mantul. Ayo kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada eskavator. Wadidaw, mantul. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Widih, lihat teman-teman, ini ada mobil beko. Wadidaw, warnanya pink dan ungu. Wih, lucu ya teman-teman. Ayo kita singkirkan. Widih, yang terakhir ini teman-teman, ini mobil dump truk. Wadidaw, warnanya kuning. Ayo teman-teman, kita singkirkan. Wadidaw, lihat teman-teman, mainannya sudah habis teman-teman. Kita bawa pulang ya teman-teman. Kita mainkan di rumah. Oke teman-teman, terima kasih.